longri longpat kachinghon ajoine apran kachipi Oriwal Timung aphan kachikimo amen pen Diphu rongsopi ahithi kanghap. Karbi akhei longri longpat jok nangji pu kachesong ajoine West Karbi Anglong keparlo Hamren Police Station keparlo kedamtang Phre niphai sirkep arni Tapat arong amekar Oriwal Timung ningkan 44 arta aphan pangthek thekthe achomang atum pen kachetengkheng ahut apran damjoi. Lapen kaprek bang 18 a-Karbi atum ahiring tangrak areng ahu sonanglo. Bangso aputhak pini Phre niphai 11 arni kalitang Oriwal Timung ke kithi jongjong kali, alangli Karbi akhei longri longpat apharman si apran kachipi. Lasi alangli ta inut khei anokbin, lasi alangliphan man pen chipisi kachikimo amen pen Karbi Anglong ingkir kling. Bangso kangkir along pachetongdunsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi ahithi ta ingkirdun kling asonsi theklong. Kopi athesi bangso kangkir nangkok aputhak Karbi Anglong Territorial Social Security Association amaiphu Samson Ingti kaningjepon ke. Mante pi apotsi pini labangso hithi kulat kangkirpon labangso alamthe abangke lapu helo. Labangke nelitum kadabi lapu kali, kebon puta kali, kebon, labangke pini akangkir abangke lahelo haladak atumi dik along ilitum hala Meghalaya border Tapat along ilitum akorte Oriwal Timung. Alangli abangke methang ahem arit methang longle phelang kachiraikomji pura labangso akarjap lapen labangso akachisong ajoine pini hala Meghalaya arat atum thurpak, a-police army atum jokjak thurpaksi alangliphan apran armutdet. Alangliphan apran armutdet apotsi ilitum Karbi atum ta ilisi kachingri ningduklo, mate alangliphan pini labangso Karbi Anglong angkangpi atok ano arat atum aphan an kachiningri abangke pini alangli abangke kithi pangtar kali. Alangli ke methang jongjong pen le alangli pran kedam nang lapu kali. Alangli ke khei kachematha tekang, khei kachinghon lapen longri Karbi alongri phelang, longle phelang bang akhei aphan pinangne pi-un-e pu labangso akarjap thip pen ajoksi pini alangli abangke apran dam nangjuilo. Lasi alangliphan apran armutdet apotsi pini labangke isi condolence pulo ilitum kachikimo. Alangliphan pini ilitum Karbi Anglong anokbe, nokbepo pu alangliphan hok lonangpo abangsi pini Karbi akhei an chingri lonang lapen Karbi Anglong along kedo kethe keding lapen kethe kechini kethe kere atum an paro ahomon sitame Karbi Anglong along nangkedo, Karbi Anglong alongle phelang along pen alanglitum nangkereng atum aphan an abang pini ke labangso kachingri. Aphrang a-Karbi kalilo, aphrang ason a-Karbi kalilo, dojoi un-elo. Non abangke apor labangke ilitum chipilonang Karbi atum akachingri lake. Non ephrang ke abangke abangke ilitum aron rep ilitum aphan nangkeber, ele ilitum aphan nangketu nangkesak ilitum aphan labangso nangkelangrem abang itum chechak un-e. Laso labangso kachisong, labangso nokbe, labangso kachingri abang ilitum chipaklang lonangpo abangsi pini abangke solangdo Karbi Anglong arat pini ladak Karbi Anglong. Non ilitum karjaprong lake Diphu ahithi along lo. Diphu ahithi along amatsi, Diphu town along amatsi pini labangso kachingri angthek. Pini labangso beha bepar keklem aparok ahom Karbi punon la kadokave atum pen an pini abangke alangtum aphan kachiningri. Kachiningri pen pini Karbi Anglong angkangpi East lapen West Karbi Anglong labangso akebon mate labangso akangkir. Mane kebon pu kali, pini abangke condolence. Haladak Oriwal Timung alangli pran damjui ajoine pini abangke ilitum ningduk kachipaklang, lasi aningsam bai phli abangke ilitum milur kekei pen alangliphan kachikimoji aphansi nelitum labangso solangdo Karbi Anglong arat atok ano do atum aphan anta chiningri pon ingtung pini nanglitum media athengno pen. Lapen labangke manghu nangne, penang an arat atum manghudet na pu abangsi pini ilitum labangso alamthe abangke ako rat along peklangthu, peklardaklo. Pini akebon, pini akangkir labangke ilitum kachingri. Amuka ilitum Karbi Anglong hala Block 1, Block 2, give and take laso a-policy along, labangso adui ahoi a-Karbi Anglong alongle phelang along labangso alam kikethedung pen ajok alangli abangke Karbi Anglong alongle abang ham pi un-e, labangso kachisong karjap pen ajoksi pini alangli apran abangke damjuilo, alangli pran ke ingbo choklo, alangli hem, alangli somar, alangli chor atum aphan pamut kangruilo, labangso aning kedo kachepaklang abangke pini nohok atok ano le kedo a-Karbi ke le inut thilo setame ang Karbi Anglong kangpi a-Karbi atum sa kesung lo, labangso kachematha, labangso kachinghon Karbi avi ning isi do nang pu labangso kapachingri ke aphansi pini nelitum abangke asong tin lapen paro hom matame labangso kachiningri abangke. Lasi pini arnisi aphan abangke labangso condolence. Ilitum ningduk kachepaklang pen ajoksi adontin anuttin asong atum lapen anuttin hamphang asong atum mata kachiningri pen lake cherap chitu si nangpo abangsi pini labangso hithi kulat abangke pini alomso sang si nangpo abangke labangso angkangpi keklem-i nangkok abangke. Lahelo. Lasi isi abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan chiningri ingtung. Labangso alongle phelang pen ajok pinangan ilitum akhei atum bang arideng kithi kejang nang ere ihu keso jail kejang nang ta dopik. Lapusi council atum matha peme ra methang longle phelang abangke kaita me inchi sita pipe pu labangso alam ateng pen alangtum chiklem peme ra labangso Karbi Anglong, jitu ilitum 1951 ilitum district labangso nangkepi labangso ateng adui ahoi abangke cheraikom thipji aphan sodak pen alangtum aphan chiningri ingtung. Kali le putangte Karbi arat sitame nonke labangso longle phelang kachinghon aphi-ong abi tanong lo pusi labangso kachisong abang thidung angdeng an vangjui tahai. Lapusi Karbi Anglong kethe kere atum, kethe keding atum matha peme ra labangso longle phelang keraikom thip aphan chiningri ingtung. Lapen anparta me council atum aphan pini lapen penap angbong, jitu officially pen council pen jitu alangliphan Oriwel Timung alangli men pen council setame arnisi bak office an setame alanglitum order ke-issue pen arnisi alangliphan kachikimo arni pi asonte pu abangsi nelitum alangtum aphan dabi ingtung, alangtum aphan chiningri ingtung. Lahelo, pini nelitum Kacha hamphang asong pu alam lelo, Karbi Anglong hamphang asong do-ansi along along Bokajan setame labangso kachingri abang klanglo, labangso pini akebon abangke pini labangso kachiningri alamthe abangke pini solangdo Karbi Anglong, East West Karbi Anglong, West anat tame Hamren, Dongka Sarpo la kadokave ta pini abangke kachingri angthek si klanglo, lapen pini ilitum dak Diphu pen danglok Manja, Bokajan, Silonijan, Sukhanjan punon, lapen along along ladak ilitum along pu Bokolia punon, lapen Dokmoka punon, labangso kachingri abangke pini Karbi atum ta isi ning isi lo, ning kipung lo pu abangke pini rat along labangso angthek abang klanglo pu abangsi neli abangke solangdo Karbi Anglong arat atum aphan ta kachingri chule thotji aphan kachiningri kangtung lapen chingri bomlo pu abangsi neli isi rat aphan akero ta pi ingtung. Lahelo. Pini malom savet kangkir komat asong atum si kangkir ke sai? Pini lake ilitum Karbi pu. Je amuka nelitum asong pensi kebon, amuka alangtum akaprek asong pensi kebon la kali. Song amen ene pini Karbi atum si kithi, Karbi akhei si kithi, Karbi inut Oriwel Timung pu abangsi alangli bang chomang akhei atum vangsi methang akut angthum along nokpak pensi bang ilitum hai chu tha pensi alangliphan apran karmudet. Lapusi pini abangke netum asong amuka asong pule pini kebon kali, ba labangso kangkir kehang kali, lake Karbi akachingri lo, Karbi atum isi ning isi do si nangpo kachiningri pensi pini lapuson kadokave kachingri angthek keklang. Sakya isi adim tulang.